Щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр щагъэлъапӏэм ехъулӏэу, Али-Бэрдыкъуэ къуажэ дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм и лэжьакӏуэхэм я къуажэдэсхэм я пащхьэ иралъхьауэ щытащ Али-Бэрдыкъуэдэс зэчиифӏэхэм я лъэкӏыныгъэхэр. Мыбдеж жыпӏэну ирокъу Сэтэней цӏыхубэ къэфакӏуэ гупым иужьрей илъэситӏым къриубыдэу зыужьыныгъэ хуабжьу зэригъуэтар. Емызэшыжу абы ядэлажьэ культурэм и щӏыхьыцӏэ лъапӏэр куэд щӏауэ къэзылъэща Лӏымаху Аликрэ иджы дыдэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ цӏэр ди республикэм и унафэщӏым къызрита Лӏымаху Зэрылэрэ. Иджысту къапщтэхэмэ, япэм нэхърэ. Япэм щыӏа сабийхэм нэхърэ. Япэм щыӏа сабийхэм нэхъ гугъуу къаубыдхэт, нэхъ тагъыру къащтэхэт. Иджы нэхъ сабийуэ къыщӏэтщтэр нэхъ щӏэху къаубыдри, нэхъ иджы мыхэр илъэситӏ фӏэкӏа хъуакъым. Къаубыда, зэхьэту къаубыдхэри, дяпэкӏэ илъэс къакӏуэ иджы нэхъыфӏыжу нэхъ лъэщ хъуну, нэхъ дахэ хъунухэр. Езыхэри я гур я псэр етауэ щытщ, япэм хуэдэу спортым пыщӏахыу къытхуэмыкӏуэу апхуэдэу щытахэр, мобыкӏэ нэхъ кӏуэуэ. Иджы мыр нэхъ къыхахауэ мыбыкӏэ нэхъ къокӏуэхэри, ягу къыщихауэ къыщыфэкӏэ нэхъ. Шэч хэмылъу ар уэ къыдэпхьэха Спортри гъэщӏэгъуэнщ, ауэ нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэныж хъуа зэрыхъуар. Ну, я родитхэри къыдоӏэпыкъури, нэхъ родитхэр мыхъумэ, зыгуэрхэри къахэкӏыну, щӏэпхъуэжыну, хуэмейуэ, сэ джэгум дихьэхыу. Ткӏийуэ къыкӏэлъоплъхэ ара? Интернетым кӏэрысхэщ, абы къыкӏэрытшахэ икӏи ахэми хуэмеижу мыбы нэхъ зратауэ къофэхэ иджы нэхъ къэфэнухэр. Мы илъэс икӏам дэнэ фщыӏа, сыт къэфхьа, сыт флъэгъуа, фи фӏэщыгъэцӏэхэр щӏэвгъэбыдэжа пэжкъэ? Нэгъабэ щыщӏэдзауэ инхэм, инхэм зетри инхэм зыгуэрэ тхэкӏыну пӏэрэ жытӏэу инхэми республикэм къэтхьа первэ. Нэхъыжьхэра жыхуэпӏэр? Нэхъыжьхэм, нтӏэ. Иджысту нэхъ цӏыкӏу курытхэра, нтӏэ? Мыхэр нэхъыщӏэхэра, нтӏэ. Нэхъыщӏэ, хьэмэрэ курыт? Нэхъыщӏэ, нэхъыщӏэ. Мо инхэр щымыхъум щыгъуэ, фащэкӏэ дыщымыхъум щыгъуэ, мы сабийхэм зетта. Иджы мы сабийхэм зы мести къагъанэкъым. Дыздэкӏуэм месту хъуар къыдохь, дыкъэдмыхьауэ дыкъэкӏуэжкъым. Всероссийский всемирный мис декӏуэкӏа Черкесск, Налшык иригъэкӏуэкӏыу, абы и первэ къыщытхьа. Мы магия танцым къыщытхьахэр нэхъ детскэ коллективыр я возрастымкӏэ теухуауэ нэхъ лъэщу, нэхъ дахэу къалъытахэр. Дыздэкӏуэ хъуами, иджы куэд мыщӏэу июным и пэм Адыгейм зыдогъэхьэзыр конкурсышхуэ екӏуэкӏыну Северокавказский, абы зыдогъэхьэзырхэ иджыстуи. Родителхэм пэмыщӏу фащэхэмкӏэ Олег Абукирович хуабжьу зыкъытщӏигъэкъуа. Тхуригъэда дахэ дыдэу. Родителхэм зы комплекти тхурагъэда, адрейр Олег тхуригъэда. Мы Майкоп дыздэкӏуэнури Олег дызышэр. Ара зи фӏыщӏэ псори Тхьэм игъэпсэу, Арам куэдрэ дигъэӏэ. Псэу, ефӏакӏуэ, гъагъэ си къуажэжьу Хьэгъундыкъуей фӏэщыгъэцӏэ зрата концертыр къызэӏуахащ фӏэхъус къафэкӏэ Сэтэней къэфакӏуэ цӏыкӏухэм ягъэзащӏэу. Дэ уже илъэситӏ хъуауэ дыкъофэри, мис Лӏымаху Алик дегъасэри. Сэ къафэр сфӏэфӏщ икӏи сыкъэфэну схуейщи, Лӏымаху Алик селъэӏури сыкъыхэхьащ къафэм. Алик фӏыуэ дегъасэ икӏи танец къафэ дыщӏу хъуами, псоми дахэу еуэ къэси дахэу фыкъафэ къыджеӏэ. Нэхъыжьхэм жаӏэу зэхэсха адыгэ къафэр адыгэ гъащӏэм ещхьу. Пэж дыдэ, Индрис, пэж дыдэ. Уарэзы, Тимур, абыкӏэ? Тӏэ. Соло щыжиӏэкӏэ уи закъуэу къафэ къыхэшу уощӏ, пэжкъэ? Нтӏэ, жыӏэт, ар адрейхэм ещхь? Псори зэхэту укъафэмрэ соло къэпщӏымрэ зэхуэдэкъым, пэжкъэ, Тимур? Пэжщ. Абы уи закъуэу къыдэкӏыу, тӏу хъуу укъафэу, нэхъыфӏу укъэфэн хуей псом нэхърэ. Куэд щӏауэ сыкъегъафэри фӏыуэ солъагъу. Алик фӏыуэ болъагъу, пэжкъэ? Ансамблми схэтыну, схэкӏыжыну сыхуейкъым. Ялъагъу къыщӏэкӏын Алик, ара, дети? Адыгэбзэкӏэ уопсалъэракъэ? Къабзэу упсалъэрэ? Ну, иныкъуэ псалъэхэр къызгурыӏуэкъым. Ара, псалъэ гугъухэр къыбгурыӏуэкъым, ара? Урысыбзэ псори пщӏэрэ? Зэрыгъэцӏыхут-тӏэ, Джеймс, адыгэ къафэ сыт щхьэ къыхэпхауэ пӏэрэ? Дауэ уеплърэ? Сцӏыхукъым Алик псом дей щыӏауэ жиӏаи. Ну, сфӏэфӏщ сыкъэфэну. Уфӏэфӏу укъэфэну. Абы лъым уреджэрира зов крови жиӏэр. Арауэ пӏэрэ, Джеймс? Ара? Сцӏыхум арауэ къыщӏэкӏын. Ара. Адыгэбзэ сыт хуэдэ илъэс лъандэрэ упсалъэрэ адыгэбзэкӏэ? Сэ сэтхуанэм сыкъызэрашэу занщӏэу зэзгъэцӏыхуа. Сыти жыӏи, пшыналъэ дахэм уи лъэр щӏигъэлъэтмэ, укъызыхэкӏа лъэпкъыр умыгъэгъуащэу жаӏэри, ар ягъэпэжу гъащӏэщӏэм лъэбакъуэ мы цӏыкӏухэм зэрыхачэным шэч къытомыхьэми хъунущ, ар я къэфэкӏэми щынэрылъагъущ. Сыхьэтитӏым щӏигъукӏэ екӏуэкӏа концертым хэта номерхэм щыщу къафэ уэрэд зыбжанэхэри нобэ фи пащхьэ идолъхьэ. Я махуэщӏым папщӏэ утыкум ирашат районым и ДК-м и методист Мамхэгъ Зуриди, ар гуапэу ехъуэхъуащ и дэлэжьэгъухэм икӏи илъэс блэкӏам зэрылэжьам кърикӏуауэ къыхуагъэфэща тхылъхэр яритыжащ и дэлэжьэгъухэм. Народным хуэкӏуэным ипэкӏэ образцовый жэуэ нэхъ цӏыкӏухэм иратым хуэдэу звание иратащи, дынывохъуэхъур, дыхуейт иджыпсту Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь щэнхабзэмкӏэ щызиӏэ Алик Лӏымахуэр къисшу. Мис мыхэр Черкесск Республиканский центр народной культуры, Черкесск Министерствэ культурымкӏэ я дежкӏэ къикӏыу, мис мыхэр къыуатыжащи, Алик уэттыжыну сыхуейт. Япэ увыпӏэ республикэм къыщилъэщащи, Министерствэм, Республиканский центр народной культуры, Хьэбэз отдел культурымкӏэ къикӏыу, Руслан, дынохъуэхъу ебгъэфӏэкӏуэну, атӏэ абы и закъуэкъым, Расьят къыздэӏэпыкъут. Мис мыри и гъусэщ абы. Зэрыфлъагъущи, ар телефонщ, мыткӏэ щэнхабзэм и унэр ирилэжьэну тхылъымпӏэ, папкэ псори и гъусэщи, евгъэфӏакӏуэ фи лэжьыгъэр. Пщыхьэщхьэ псом утыкум итащ Алибэрдыкъуэдэс ныбжьыщӏэхэр, я лъэкӏыныгъэми пщӏэшхуэ хуащӏу я къуажэгъухэм ӏэгуауэшхуэ хуаӏэтащ. Фащэ екӏухэр къащылыдыкӏыу къафэ екӏухэр къэзыщӏа щӏалэгъуалэми, адэ-анэхэми къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ хуащӏри утыкум драшеят Аргун Олег, сабийхэр къызэрыфэ фащэхэр зэрахуригъэдам папщӏэ фӏыщӏэ хуащӏу. Нобэ дылъэгъуам япэщӏыкӏэ дигъэлъагъуэр ди тхыдэр, адыгэм ди тхыдэр къафэм хэтщ. Ди сабийхэм уэрэдым жаӏэм ди тхыдэр абыи хэтщ. Нобэ адыгэр зэрыпсэур, адыгэр нэхъри в развитие зэрыкӏуэр нобэ нэхъри ину дыбгъэлъэгъуа. Илъэс кӏыхьагъым зызыхурагъэса къафэхэмрэ уэрэдхэмрэ зыгъэзэщӏар Али-Бэрдыкъуэдэс ныбжьыщӏэхэм хуабжьу дэрэжэгъуэ къратащ я къуажэгъу концертым еплъахэм. Ищхъэрэ Кавказым ис цӏыхубэхэм я лъэпкъ къафэхэри къащӏащ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм зи номер нэхъыбэ дыдэу хэта Сэтэнейм и къэфакӏуэхэм. Ауэ псом нэхъэ нэхъыщхьэу гупыр я унафэщӏ Лӏымаху Алик я пашэу зытелэжьар аращи, адыгэ къафэм и дахагъэр, и уардагъэр сабийхэм къагурыӏуэу, а образыр утыкум и деж къыщагъэлъэгъуэфу зрагъасэ. Телъыджащэу дуней псом къыщалъытэ адыгэ къафэм хэлъ зэтеубыдэныгъэр сценэм и дежи гъащӏэм и дежи зэрахьэу ди сабийхэр езгъэсэфмэ, си насыпщ, жеӏэ къэфакӏуэхэм я унафэщӏ Лӏымаху Алик. Мыпхуэдэ пшыхь ди къуажэм зэрекӏуэкӏыр, фызэрыгуфӏэр къеблэгъауэ хъуам тхьэгъэпсэу вжесӏэну сыхуейт. Дэнэ къуажэ къимыкӏами, къэкӏуауэ нобэ мы концертым еплъу залым щӏэсар, мы сценэм тетауэ хъуам тхьэ фигъэпсэу, тхьэгъэпсэушхуэ псоми яжесӏэну сыхуейт. Ди нэхъыжьыфӏхэр, нобэ къеблэгъахэр, ди хьэщӏэхэр, нобэ къэкӏуахэр, мис зимыуасэ щыӏэкъым. Олеги ӏуэху иӏэу ежьэжа сабийхэм гъэмахуэр къэсмэ загъэпсэхуну лагерым згъэкӏуэну зэрыжиӏар Сочи тхьэигъэпсэу. Апхуэдэ куэд Алыхьым иригъэлъагъу, апхуэдэ куэд Алыхьым дигъэлъагъу. Нобэ ди махуэщ, нобэ гуфӏэгъуэщ, адыгэ лъэпкъым псори зэхуос. Псори зэшыпхъуэщ, псори зэкъуэшхэщ, адыгэ лъэпкъым дакъыхэкӏащ. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Зи жьауэм дыщӏэту ди къафэ гуфӏэгъуэ иныр дэ уэ тхубощӏ. Орай-на-ри-на-ра-рай-на, орай-на-ри-на-ра-рай-на. Хьэмадэ лӏыжьым и бжьэр къеӏэт, къызэхуэсахэм дахэу йохъуэхъу. Къызэхуэсахэм дахэу йохъуэхъу, джэгур ящӏыну хуитахэр ей. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Зи жьауэм дыщӏэту ди къафэ гуфӏэгъуэ иныр дэ уэ тхубощӏ. Орай-на-ри-на-ра-рай-на, орай-на-ри-на-ра-рай-на. Хьэмадэ лӏыжьым щӏалэр иреджэ, къыздыхэкӏамкӏэ ари йоупщӏ. Щӏалэ зэкӏужым жэуапу къет, Али-Бэрдыкъуэ сэ сыкъикӏащ, Хьэгъундыкъуейм сакъыхэкӏащ. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Дахэу, дахэу, Али-Бэрдыкъуэ, си къуажэ дахэу Хьэгъундыкъуей. Зи жьауэм дыщӏэту ди къафэ гуфӏэгъуэ иныр дэ уэ тхубощӏ. Орай-на-ри-на-ра-рай-на, орай-на-ри-на-ра-рай-на. Илъэс кӏыхьагъым зызыхурагъэса къафэхэмрэ уэрэдхэмрэ ягъэзэщӏащ Али-Бэрдыкъуэдэс ныбжьыщӏэхэм. Абы хуабжьу дэрэжэгъуэ къаритащ концертым еплъа дэтхэнэми. Ищхъэрэ Кавказым ис цӏыхубэхэм я лъэпкъ къафэхэри къащӏащ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм зи номер нэхъыбэ дыдэу хэта Сэтэнейм и къэфакӏуэхэм. Ауэ а псом нэхърэ нэхъыщхьэу а гупым я унафэщӏ Лӏымаху Алик я пашэу зытелажьэр аращи, адыгэ къафэм и дахагъым, и уардагъым сабийхэр къагурыӏуэу а образыр утыкум деж къыщагъэлъэгъуэфу зрагъасэ. Телъыджащэу дуней псом къыщалъытэ адыгэ къафэм хэлъ зэтеубыдэныгъэр сценэм и дежи гъащӏэм и дежи зэрахьэу ди сабийхэр езгъэсэфмэ, си насыпщ, жеӏэ къэфакӏуэхэм я унафэщӏ Лӏымаху Алик.